So, dann grüß di zurück in The Long Dark nach einem etwaig rabiaten Schnitt. Ja, das hat seine Gründe. Ich habe mehrere Fehler gemacht, bin ein bissel draufgegangen und jetzt da werden wir die nächste Stunde weiterspielen, die ich schon kenne. Ja, also ich weiß, wenn ich jetzt net anders fahr oder anders weiterspiel, ich will die Birkenrinde noch net nemmen, ich will mir da en Tee draus machen. Hä? Komisch. Ihr werdet sehen. Wir werden als nächstes zum Nordturm gehen. Das war eigentlich geplant, das hab ich auch gemacht. Aber leider haben sich dann die Ereignisse überschlagen. Zwischenzeitig war ich mal kurz zurück im Camp-Büro und hab ein paar Sachen besorgt. Weil ohne die werden wir nicht überleben. Wir haben nämlich vergessen, Streichhölzer einzustecken. War ich wieder ganz, ganz schlau. Na, warte mal. Dose, Wasser. Nur bevor wir jetzt zum Nordturm gehen, möcht ich mich herrichten oder möcht ich alles herrichten und dann mit euch dort hiegehen. Nehmen. Wasser. Garen. So. Nehmen. Wir werden jetzt einmal was trinken. Die letzte Tasse Kaffee hab ich noch geholt im Camp-Büro. Also ich hab einiges vergessen. Da sind noch zwei Wolfsteile. Dann die Hälfte der Munition hab ich jetzt da lassen. 14 Stöcke, den zweiten Schlafsack hab ich da lassen. Die Birkenrinde lassen wir dabei eingesteckt. Den Dosenöffner lassen wir da. Dich lassen wir da. Ja. So. Ja, ich war ein bissel deppert, sagen wir mal so. Aber wirklich nur ganz minimalst deppert. Ah ja, das Beste wisst ihr noch gar net. Ich hab die Jacken nämlich auch vergessen gehabt. Toll. Jetzt net nur, dass wir bei der vorherigen Aufnahme, net nur, dass er da sanft entschlummert is, der gute Mann, weil ich ein Idiot war in der Hinsicht. Hagebuttentee. Die braucht man eigentlich nur erhitzen. Zurück, das haben wir noch 50 Minuten. Uhrzeit. Die zwei Stück halten wir uns auf für in der Früh. Na, ihr kennt ja die nächsten 50 Minuten net, aber ich schon. War geil, war eine geile Erfahrung. Drum bin ich nochmal zurückgelaufen, außerhalb von dem ganzen Schnickschnack da und hab das nochmal gemacht. Wart einmal. Ich will jetzt da mal speichern. Ich will was ausprobieren. Und zwar Weil falls wir jetzt draufgängen bei dem Versuch, speichern wir, laden wir nochmal neu. Wuhu, Mister Wölfli. Oder so. Na, kein Interesse an uns, du Zeck. Na, komm her. Na, komm her. Ah. Na, das geht net. Schade. Das ging nicht. Okay, also das mit dem Speer kannst vergessen. Wir brauchen Verband. Das mit dem Speer kannst vergessen. Schade. Why didn't that work? Oh. Na. Das hat so nicht funktioniert mit dem Speer. Ja, na, wenn wir was zum Essen brauchen. Okay. Egal. Ich lern ja eh dazu, aber es dauert halt immer ein bissel bei mir. Gehn wir wieder unsere Wunden lecken. Egal. Ich bin nämlich mittlerweile draufgekommen, dass die Schmerzen nämlich von selber verheilen. Und am nächsten Tag gehn wir dann zum Nordturm. Das wird recht witzig, was da passiert. Das nehmen wir auch noch mit. So. Ja, mei, ich muss ja die Stund jetzt nochmal spülen, auch wurscht. Oder sollen wir zuerst zum zweiten Turm gehen, da in Richtung Spence obi? Kennt ma natürlich auch machen. Aber wisst's was? Wir nehmen uns zuerst den anderen Turm vor. Ja, gemein. Wurscht. Dieses Mal bin ich aber vorbereitet. Dir sag ich's. Alle umlagern. Die Birke lassen wir da. Das nehmen wir mit. Die Zunder. Wir haben nur mehr zwei Zunderbündel. Hab ich kein? Sag einmal, was hab ich denn da alles herinnen? Ah, das kann ich an Stock auch machen. Ah, gut zu wissen, ich hab mich da noch nie umgeschaut. Ja, nein, lassen wir das. Gut. Ken Kenny hat wieder was dazugelernt. So, und zwar, nein, das muss dann da herin gewesen sein, genau. Ja, einmal geht noch. Den Rucksack machen wir auf, dann haben wir irgendwo was zum Essen dabei gehabt, genau. Ja, wir müssen uns sowieso mehr zum Trinken machen, weil das ist ein bissel zu wenig. Na, wir benutzen keinen Brandbeschleuniger. that's done. Okay, da schaust du widder, junger Mann. So, mir hauen da jetzt emal alles eini, was noch geht. Dann müssen mir sowieso Wasser machen. Garen, 19 Minuten. Ah, da gingen sich, ich sag emal, zwei bis drei Sieche aus. Ja. Wasser, garen. So. So. Ah, siehst, sind schon geheilt die Schmerzen. Geil, oder? So einfach geht's, wenn der Protagonist hinter Maus und Tastatur net so deppert wär zeitweise, gangert's ja viel einfacher. Haben mir auch noch genug da, sehr schön. Dann packen mir da mal einen ein. Na, den lassen mir. Das tun mir aber da einer. Das tun mir da einer. Die zwei nehmen mir mit. Zunderbündel. Aus die Stecken können mir uns so ein Bündel machen. Wart einmal, da steck ich uns noch drei oder vier ein. So. Wir werden Verbände brauchen. Da kann ich Zunderbündel draus machen, wir haben nämlich net einmal Zeitungen mitgehabt. Ich mein, oder? Also jetzt gar net. Aktionen. Verband, bitte. Was sagt die Uhr? Irgendwann in der Nacht. Schaut aus, als tat grad die Sonne aufgehen. Ha, geiler Kontrast. So. Okay. Wart einmal. Das is mir ein bissel zu, weiß net. Ja. 10 Stunden. Ich hoff, wir gehen jetzt net drauf. Aber normal net. Ja, bei dem Spiel war's das nie. Na. Das Spiel is da ein bissel sehr eigen. So, die letzte Tasse Kaffee, dann werden wir ihm noch 2 Stunden geben, dem guten Mann. Und dann sind wir eh schon wieder dahin. Sehr gut. Geben wir ihm noch was zum Trinken. 1 Liter 20. Gib mal. Ah, in was für Richtung gehen wir jetzt? Die zwei Türme haben wir noch. Wisst ihr was? Wir werden zuerst den Turm machen. Da werden wir uns da herbegeben. Dem is er, wo hat er, Buah. Ich hab ja so viel Tee gemacht, wo sind denn die? Also nein. Oder willst zuerst den Nordturm sehen? Wurscht. Können wir zum Schluss auch machen. Oder? Beim Nordturm gab es wenigstens ein paar Vorräte, das weiß ich nämlich schon. Egal. Gehen wir zuerst dorthin, ist lustiger. So viel. 24 Kilo von 30, ich mein, ich weiß nicht, was er hat, der Alte. Der Tati. So. Jetzt schauen ma gleich mal, das kenne ma ausenandernehmen. Das machen ma gleich mit die Batschi-Handi. Bitte, es is Tag. Das erinnert, als wär's fast Nacht. Cold is making my head feel thick. Ich weiß. Und meine Augen werden auch gleich taub, wenn du mir das dann permanent unter die Augen reibst. Ich sag das, Willibald, ich kann dich da raus verrecken lassen. So. Weil das, was da dann kommt, das is nämlich echt geil. So. Aber wir werden uns müssen da. Die if I don't warm up soon. Ja. Warte mal, wie bin ich denn da aufgegangen? Ich glaub, die Seiten hab ich genommen. Ja, genau. Da vorbei um mich und da hinten drüber auf, glaub ich. Aber bin mir jetzt nimmer sicher. I could eat anything. Na dann, bitte. Na gut, wir werden da jetzt da schnell Feuer machen. Ich hab's versucht, da auf, für das schaffst net mit dem. Da is er ein bissel zu unbeweglich, der gute Mann. Ah. So. Passt. Feuer machen. Come on. Aber is euch auf. Life out here. Ich weiß. Aber is euch was aufgefallen, dass ich schon wieder was vergessen hab? Hehe. Is Essen. Egal. Am Turm oben kriegen wir eine Kleinigkeit. Wenn unser Protagonist noch ein bissel mehr aushalten tät, war das viel gescheiter. Aber wir werden uns da jetzt mal 5 Minuten herbequemen. Haben wir sonst noch irgendwas dabei? Na. Wasser. So, bitte, mein Freund. Aber wisst ihr was? Da können wir ruhig nochmal so eine Partie Wasser herstellen. Warte mal. 31 Minuten. Da haben wir noch zwei, drei Stackerl dazu. Rala. So. Kochplatz, Garn, Dose, auswählen. Dann Wasser, Garn. 30 Minuten. Ah, ist wurscht. Aufheben. So. Passt, der Herr is wieder fit. Weiter geht's. Ah, net durchs Feier krallen. So. BZW. Durchs Feier marschieren. Weil dann schreist du wieder. Mir tut alles weh. Kann jetzt schon wieder en Hunger haben. Oder is das nur en Schas? A Furz. Ein Darmwind. Aber wo is jetzt der Turm? Ah. Ich weiß aber schon, was auf mich zukommt. So. Und jetzt auf in die Runde 93. Schaut's dort hin. Wer da auf uns wartet. Holy shit. Okay, this time I'm ready for you. Come on, you big bastard. Komm her, komm her. So. Runde zwei. Komm her, dreckiger Bastard, komm her. Komm her, komm her. So. Du willst die dritte Runde? Dann komm her. Komm her. Komm her. Was is? Komm her. Komm her. I can still feel my face. Which means I'm not dead. Onward. Weiter geht's. Richtig, Will. Ah. Ihr wisst ja, wie ich da das erste Mal herumgeschissen hab. Da bin ich, glaub ich, viermal gestorben. Du musst doch mal dahinter kommen, wie das funktioniert. So. Aber für das hat sich unser Willi bald eh gut gemacht. So. Okay. Es is mitten am Tag. Wir werden aber von da gleich weiter spazieren in Richtung Spence. Oder gleich zum nächsten Turm. Weiß ich noch net. This'll come in handy. Ah, schön. Ah, da müssen wir her. Transponderteile. Sehr gut. Wie viel Kilo hammer denn eingesteckt? Weißt was? Nötigenfalls könne mer da eh nochmal aufspazieren und die Kisten auseinandernehmen. Aber wart einmal, was könne mer denn? Geh. Es dauert 10 Minuten. Alles, was mer net unbedingt brauchen, da einer. Sehr gut. Überschreiben. Okay. Nach dem Kampf.